Táid a laghad chuig a cúig duine Maui I dtinte foraoise Maui, ceann go Aigéan Ciúin san Aigéan Ciúin, agus tá na céite fós éire. Trí lá ó chuine hosanna tinte hósta hir an Aigéan. Tá an baile cos cósta laghad scrista ag an luisce. Níl le feiceáil ach dearg a dúirt turas ar a bháin leis an BBC, chuile rud faoi bhreath deannaigh ó thosaigh na tinte dé máirt. Tá breis agus chuig a cúig duine marbh agus tána céite fós ar éirí lear muid le turasóir ó cún é an chlóir atá ar siire ar Maui fi láthair. Hála timpiste ar tabáiste gan tagag ar máirt seo caite tinte mór marall ar go mórbhór I lahaine tá lahaine scrista bhí sé fósáil. San iarthar ní léon teachtarna óisteáin fáca tá sí scrista. Tá an rialtas ag obair tá baid na caint marall ar nobar agus tá láníigh teachtas ó athú Honolulu agus na Hiláin eile. Dear Governor Hawaii, Josh Green, gur béis seo an tubaiste is measa a bhfuil na Hiláin riamh is stair an stáit. Tá na mílta duine inis fágaí gan dídan agus suas le 4,000 turasóir as lonathe ó Nilán. Tá 1,000 duine fágaí gan lectrachas agus tá díomháil mhór deanta don timpplacht. Well, an géadal síos is tragóid ó fásacha seo do bhainte na háirte, agus tócha gúil implachtaí anna leathanna an leis den díomplacht. Gandát látar an talamh an áit gúil na tintíocha sotha ag tá luint, agus látar crín, cuilte, gachsáis rud mar sin agus na hanbheits na plandaí ar fád ath ann. Té an annachchuid carbón isteach san atmosfér, ní hinnéon rud ath bhain fé láthair fé mar sól dúin, agus leis sin gandát tháina crín a thuain isteach an carbón sin imethe. Cáimid smína bleisgur Aigéan se Maui, Aigéan críoch beaga sethe agus beag annachchuid chemicí agus stiff dóite ag dúirta isteach sa bhar go timppla in Aigéan, áit gúil annachchuid anbheits plandaí nach go nácha timppla an choréir agus mar sin dó. Limistéir mór hobiste atá an inis I dtéir an tuachtar an Biden. Stádas faoin na scuilfar cistí éigeandála leis an geantar. Cuimhaní Lion nuach TG Cahar.